lapen nili CM manderen kontraktor tum phan hang pipen je non la kaskom kese karsa tum kedam Delhi longke nili non an ki pidun puti cap sosel non da la tum phan flight pen sikitoy athe Delhi hemprek nang piji ke Delhi si nang piji hemprek Delhi ka pichunji ke hemprek ke Delhi si pe nang piji state government nang piune Karbi Anglong Autonomous Council ne approve jon ke dolo se hemprek nang pi ke central government si nang piji pini ladak nang itung press atheng no kewang nang kok bangala hen lo on 2nd of August West Karbi Anglong long arting along Soching constituency long Tuliram Ronghang ke hai honorable CM Karbi Anglong Autonomous Council lapan halasor ni honorable HT minister matado Jogen Mohon lapan power minister do Garlosa tado Nandita Garlosa tado so alang itu malabang so a program there long itu Tuliram Ronghang ke hai pen press long kapang dak kono lamang sinili pini uthot alang pan reply ki pigang tung je alang li hin pen social organization tum phan koror cap lo tangka ki pitang pula bang so lam si nili pini arjom tung je Karbi Anglong Autonomous Council long inquire truck constituency ta elected ilitum MSC lo nang EM da dolo lapen non CM da dolo pulo tangte Karbi Anglong phan articles 244A pen chenglok 6 schedule ka pangtang nang je phan make ki cheng si ang ho ka ching pu naing ke Tuliram Ronghang ke hai pen lo alang lipen japon si labang so sai alang litum deng ponang ko sita pinier ni hala sabang so a press along alang li bite ki pen litum thek monong lo je Karbi Anglong Autonomous Council lapen EM pen chenglok MSC tum nominated MSC tum pen chenglok bangke a power ave pin lo hempre ke hang je phan ke tasila bang so pot si alang litum bangke inut a contractual mate inut dalal son si tangka pangrum si organization of tumaphan koror cap tangka pc hemprek hangdamoi pusi chotoy chulo pulo tangte iltum rat atum chini nangji je inut elected MSC no EM no non CM no alang litum yong si ilitum ke mang phanang ke hang pije jakkong avelo pulo tangte pinier ni pen bangal alang litum ang hoi pen chio melo alang litum phan mandate public mandate of vote ki pi mate alang litum ka chapahai ke lake rat atum ke mang ka dimana bang claim bi dunai bhon salang don ka pangni sitame pini bang litum thekpon long le detlo la penil tum honorable MP Horan Singh Beke hai Delhi sidolo inkoira throgar ni alang litame parliament house along je proposal pidun lo je small state agenda phan BJP mate NDA government atum long duma ave mabu kachor jidun long bangke house penda paklar dak pen paklang lo je small state agenda adiman phan la pen provision masi ave bu je house pen pachini edlo lasi non iltum ratum ka chinining banghenlo la ningkan pho parliamentary election aprang kai ta Delhi ke dam la son bang ke ington nang pho la pen MSC election aprang iltum kai ta Delhi ke dam ye phan kapor i la just public tum han kamang pamang huje phan bang ke ington melo busi iltum all party hills leader conference West Karbi Anglong 20 ST buthalang so ban ke pachini duning tum athe ke dam tang aport iltum la son thot si theklong bom je election aprang lo tangte Delhi ke dam la son si iltum thekpon long la si la bang so long bang ke nitum ihin pen bangke alang social organization tum tame la bangke chirok tok donang po busini tum matha election deadlock philo tangte elitum ing samri diti kedam tang MEC election det elitum non ing samri lo rata tum pen bangke tum ing samri lo MP election angel li non chon pholi lo MP election del tum ing samri li po hempre ke hang chitine labli po la son se la civil social organization tum hanta nilitum puduning tum alang litum Delhi kedam hinone sitame komanne along kacar chapon kachevek dun lokon hempre ke hang damangel tum nok talili ke dam tang poron dum thekpon long la sini tum pachini pon itum